profisionál. Tuir Dekretu-Lei númeru 1/2024, de 3 de janeiro, hodi halo mudansa ba montante orsamentu ba estudantes ka benefisiáriu sira dekretu-lei anteriór. Subsídiu kada fulan ba estudante ka benefisiáriu sira maka hanesan: A. Estudante sira husi ensinu báziku, siklu dahuluk ka daruak, ka ema bolu TK ka SD, sei hetan 8 dólares por mês. B. Estudante sira husi ensinu báziku, siklu datoluk ka SMP, sira hetan dolar 9 ka 9 dólares por mês. Estudante sira husi ensinu sekundáriu jerál ka tékniku vokasionál, sira sei hetan 10 dólar por mês. Ema bolu dehan katak SMA. D. Estudante sira ho defisiénsia sei hetan tan orsamentu adisionál 5 dólar. Nune'e, ohin, dia 24 de junho de 2025, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun aprova lista benefisiáriu sira ne'ebé elijivel ba pagamentu faze dahuluk ne'ebé sei hahú iha fulan Jullu nia laran. Bazeia ba tetu orsamentu 2025, orsamentu ne'ebé MSSI aloka ba Bolsa da Mãe Kondisionál, ho montante 7 milhões 80 dólares americanos. Husi montante orsamentu ne'e, MSSI sei halo pagamentu ba faze dahuluk nian ho montante orsamentu 4 milhões e 199 mil 780 dólares americanos ba estudantes ka benefisiáriu sira ho totál 40.279 pessoas. Klasifikasaun estudante ka benefisiáriu sira ba pagamentu dahuluk tuir nivel ensinu maka hanesan tuirmai. Ensinu báziku, ka TK ka SD, benefisiáriu hamutuk 20.178 pessoas, ho ninia osan 1.952.866 dólares americanos. Ensinu báziku ka siklu datoluk, SMP, nia totál benefisiárius 14.994, ninia totál orsamentu 1.629.864 dólares americanos. Ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál ka SMA, benefisiáriu ho totál 5.107 pessoas. Ninia orsamentu hamutuk 616.978 dólares americanos. Oportunidade ne'e mós ami avizu ba públiku katak, hahú dia 1 de julho de 2025, MSSI sei halo rejistu foun ba tutór no benefisiárius estudante sira iha territóriu Timor laran tomak, no sei halo pagamentu ba benefisiáriu sira-ne'e faze daruak nian iha trimestre ikus 2025 nian. Ba família benefisiáriu sira, pagamentu iha fulan Jullu ne'e mak naran la iha ka la konsege simu, bele hato'o reklamasaun mai MSSI, atu nune'e MSSI bele ajusta ba pagamentu ba faze daruak nian, ne'ebé mak sei hala'o iha trimestre